Your body go. Come. Nice. Let's go. Wait. Slow mo, bro. Oh. Wait. Ah, okay. Go. Slower. On. GG's. GG, bros. John, ¡Ay, diablo! Go. Yeah. Wait. Ah. Wait. Yeah. Go. Corre. Go. Go. Wait, me first. Bro, come on. Wait. Bro, come on, bro. Come, guys. Huh? Okay, come. Go. Ah, nice. Nice. Wait. Go. Oh. Bro. One more. Nice. Sorry. Go. Go. Wait. Woo. Go, bro. Corre. Nice. Okay. Vamos, chicos, vamos. What the? Ah, Ay, ayuda. Si se cae uno, se cae otro. Ay, sorry. One more. No pasa nada. No sé. Estoy tranquilo. Bro, come on. Despacio, papus. Corre. Voy. Quiero sentirnos bien su idioma. Si se Nice. puede. Sí. Ya vamos bien. Vamos bien, chicos. Vamos bien. Ay, A ver, my yo. God. A ver. Con permiso. Quiero pasar. A ver yo. Así. Sí. Sorry, bro. No Wait lang. pasa nada, hijo. No pasa nada. Wait. Ay, estoy bien. Perdón, sí. Ah, wait. Despacio. Uno, dos. No, ¿Quién fue? Let's try. yo no. Culpable?
Uno, dos, chicos. Uno, dos. Uno, dos. Que pase uno y después otro. No. Que pase uno. Uno, dos, uno. Ve. Ajá. No pasa Bro. nada. Wow. Gracias por echarme right. No. Bro. Sí se puede. Vayan uno por uno. Bro. Vayan uno por uno, chicos. Vayan uno por uno. Oh my goodness. Bro. Despacio. Bro, Despacio. bro. Uno por uno. Uno por uno. Y que pase otro. Ah, ¿qué pasa? Uno, dos. Uno, dos. Bro, what ¡Guau! the... ¡Guau! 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 Despacio. No te caigas. Ya. Yeah. Esperen. Bro. Espérense. Ya. Ve. Nine. Sabe. Nivel 9. Vamos bien. Bro, what the... Agua. ¡Hijo! Bro. Hijo, yo ya sabes. Ahorita. Despacio. Despacio. Bro. Yo no quiero ver. Despacio. Wow. Nivel 10. I Me toca died. monedita, chicos. No te caigas. Me first, me Vamos bien, first. vamos bien. Come on, come on, come on. Vamos, Bro! tranquilos. A ver, es uno por uno, vayan tranquilidad. No sean amontoneros, por favor. A ver, es con paciencia. Que pase el otro. Que salte. Ay, yo. Yo los guío, chicos, yo los guío. Bro, jump over me. Go, jump. Wait. Go. Tranquila. Bro, A ver, wait. es con tranquilidad, chicos. Con tranquilidad. No. Wait. No se caigan, por favor. No se caigan, no se caigan. Hey, isa lang kasi yan. Paren. Aguas, Paren. aguas. Stop. Hello. Stop. Yan. Uno, dos, Bro, stop. tres. The orange has to go Jump. first. Yo, body No. jump yan. No. Yan. Wait. Despacio. Despacio, hijo, despacio, Bro, por lang. favor. O yan. A ver, hagan zigzag. Jump yan. Así. Tercero. Yan. Boop. Tranquilo, hijo o hija. Isa lang kasi. Wait. Ikaw muna. Yan. Ikaw muna, ano, yan. Tapos, ako muna. A ver, Wait, esto así, despacio. Yan. Uno por Talon. uno.
No, por Uy, uno. hindi Uno por ikaw! uno. Uno Yan, por uno. talon ka, bye. Yan, jump ka. Ay, ako mo, Uno por uno. Que vaya al azul. No, no, Uy, no, uy, no, uy, uy. no, no tienen a Jorge. No. Ako nga muna. Wait nga lang. Wait. Ay, Uno por uno. Vamos, vamos. wait, ako muna, ako Tic-tac. muna. Ah, Tac. sige, sige. Tatalon na lang tayo yan. O, sige, ayan na lang. O, yan, no. Sí se puede. Sí se puede. Sí se puede. Sí se puede. Ayun lang pala eh. Eh. 2 de 2. Yan na naman. Ay! Wait. Oh! Pag ako napan dito, pag dapat dahan-dahan lang kayo. Wait. Yan. Ako na lang. Wait ka na lang dyan. Oh, sinasabi lang. Oh. Ay, nako talaga. Ah, ay, sorry. Uy. Oh, come on. Tara na. Ay! Sorry. Ano nga? Ay, siya na pala. Tara, ay, sorry. Sorry. O, yan na, mag-jump ka na here. Yan. Doon na tayo sa kabila. Yung, kabilangan eh. Se puede. Wala ano Sí se yan? puede. Hindi talaga yan. Here tayo sa kulay dilaw. Hoy, bumaba ka dyan. Ako na dito. Wait na lang kayo doon. Oh! Sorry. 1, 2. 1, 2. Wait na lang kayo ah. Di, wala yan talaga. Ayan na oh. Despacio. Despacio. 5 veces me tiraron, güey. Despacio. 1 por 1. Que vaya 1 por 1. 1 por 1. 1 por 1. Ay, God. Ayoko na. Wait lang talaga. Ay, God. Wala, yung ano ko. Kaya lang. Uno Ayun por na. Huwag niyo uno. ako itulak. Ay. Nice try. Y se puede. Ay, kagi. Nice try. Que vaya Ano? tranquilo. Yo no conozco ese idioma. Uy, sino nagtulak sa akin? Ay, papu. Ya, tranquilo, papu. 1, 2. 1, 2. Pasito a pasito. Miren las partes de abajo. Miren las partes de abajo. Ayoko na nga kayo na mauna. Skip yun na Ay, lang al itong match. pequeño. Oh! Ano? Uy! Ah. Seven. Put. Yo mejor me aguanto. Me espello. Ay, di ako yan. ¿Qué? Por favor, basta, papus.
despacio. Despacio, despacio, despacio. Estoy en otro. Uy, Bro! uy, uy, Yun nangyari. Yan o. Jump na. uy. Suelo sangre. Uy, ano yun? Ano yun? Ah, balik pala yun. Parang ng bomba. Dalawad. 3, 4, 5. Ay. Yun. Bomba. Ayan. Trampa. Ay, galing. Uy, sino nulak sa akin? Uy, nanguna. Uy, unlock. Diyan ka lang. Uy, ano yun? Nice one. Bro, go! Oh, wait, ako muna. Oh, sige. Wait lang. Te. Si biker daw yung sa baba. Yan. Ala, dalawa na sila. Ala. Yan, uy! Sabi na, ala, tatlo. Wait, ako muna pupunta sa kabila. Ala, wait, tumalong ka dito, te. Wait, yung black. Ah! Yan. Baba mo ako, te. Wait, te! Yung black, te! Ay! Ang kulit nito. Despacio. Ay. Wait kasi ang aggressive nyo kasi. Yan, tama. Na lang. Ay, tumalon pa talaga. Diarrea. Tapos kasi, tapos pa yung aggressive. Diarrea, maybe. Yan. Tara dito, green. Talon na tayo sa kabila. Hello. Paano to? Despacio, Lipat muna tayo primero. sa kabila. Yan. Si Blue na lang. Ay, si Red na lang. Wait lang. Ala. Despacio. Wait. No. Dahil lipat tayo sa kabila. Uy, dito talaga. Oh, tatlo na kayo. No. Bro. No. Despacio. Uy, yung black. Yan. Ayan, ako na lang. Ay. Ya. Yan, Despacio. dyan ka na lang. Sige, yan.
Tatalon ka dyan. Ay, di natin nakuha yung isang coins dun. Uy, dito muna tayo mag-focus sa kay Green. Uy, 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 dito talaga. Ba't yung kayo Lol. usog dito? Uy! Tara, lipat. A ver. Uy, Gogi! Tumutulak sa akin. Yan. Yan, si ano na lang. Uy, yan, wag mo doon. ¿Qué pasa la trampa? Hindi siya kaya, usog ka red. Wala, kung kuha pa siya ng blood doon. Hindi to. Huh? Salte. Dito muna kasi unahin natin kasi di natin siya makuha. A ver yo. Tranquilidad. Yan na, tanong ka na Paciencia. dito. Yan. Wait lang yung blue, wait lang yung black. A ver. Nice try. Ya entendí. Nice try. Yan na. Huy, yung black. Huy, may blue. La mitad. Sí se pudo la mitad. Wait lang natin mawala yung black sa baba. Wait yan, sug na. Sug. Despacio. Wait, wag ka. Yan na, tara na. Uy, dito na tayo. Yan. Yan, usog. Ya. Saan pa? Ay, tara na. Ito mas mahirap. Grabe, ang tagal na nasa baba. Hindi ko na makita yung taas. Wait natin siya, aray. No. Hindi na nakikita, God. Kaya nga eh. Bro, go. Bro, kaya mo yan. Usog ka konti bago ka tumalon. Usog. Ay. Isa pa. Usog ka pa konti. Bigla ka kasi tumatalon ka agad eh. Yan. Tara na. Wait, mahulog ako, te. Ikaw muna. Sige, ikaw muna. Oh, ikaw muna. Oh, ito na. Oh. Ikaw. Ayan. Sige, ayaw mo yan. Kanina nangunguna siya eh. Ala. Okay, di pa ako makakiyat. Ay, ya. Se puede. Ala, gagi. Oh, sige, kain na. Di ba't Sí ka se pa puede. bumabati? Pwede ka naman hintay matapos ka. Hehe, ba't ang hirap? Hmm? Gagi.
Uy, Gagi. Kaya niya yan. Papu! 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 Ay, Wait lang tayo. Sige, ikaw na. Papu! ¡Sí se Wait puede! eh. Puede ser el héroe. Tranquilidad. Tranquilidad y paciencia. Hasta que pases. Michael. Hindi. Ay, hija. Wait lang, nahulog naman siya. Wait lang. Nahulog lang. Otra vez. Oh, Otra vez. kaya mo yan, Lu. Hey, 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 Kaya na. hey. Ikaw, G. No, Bro, kaya mo yan. aguanta, carnal. Yan. No, no te caigas, no te caigas, no te caigas. Yan. Kasi, Tara na, tara na, tara na, tara na. ah, Ay! Uy! a ver, Okay, dito na ako. Taas. te va por aquí. ¿Qué pasa otro? ¿Qué pasas tú? Woohoo. No. Uy, Kagi, si Green. Tagal nila. Uy, Kagi. Wala, Kagi. Dihe! Wait, ako na may nasa boto. What the? Wala natin. Ang tagal natin dito. Dihe! Ayan na, talan. Tara. Huy, ba't ganun? Wait lang. Kailangan siguro sabay-sabay tayo dito. Yan na, isa na lang. Yote! Kaya mo yan, te. Tara na. Di. Por favor. No, otra vez, no. Ni modo, papu. So, wala na mangyayari sa atin dito. No. Ito, di na bumababa. Guau, Uy! por favor. Go, baby. Por favor, no se caigan, muchachos. Uy! Please. Uy, ka. No. Dahan. Vamos Uy, a... uy! Hinulog mo ako. Fue chaval. Así, vas a correr despacito. Mira. Ah, Ey. aray.
Sí se puede. Corre. Go! Kaya nga yan. Ang hirap lagi. Aray. Atrás de una muchacha. Uy, ang Muchacho. Lo sé, muchacho. Pásale. ¿Qué pasa? Uy, sino ba yung Deja dito, pasar, yung leader, déjala para mag-skip pasar. na tayo dito sa level. Ang Ayer hirap lo pa rin llovió bien, napatay ¿no? na dito. Es que estaba desierto. Tara na, tara na. Sino yung Eh? host dito? Namamasa na yung kamay ko. Que estaba así, y cerran los ojos y movida la pata. Cellphone. Go, Estabas te. con los ojos cerrados y movida la pata. Hindi po. Ay, may Discord kayo. Oh, drop name, bro. Drop name mo para ma-add kita. Muchacho, Uy, muchacho. si Blue. ¿Por qué me cae, muchacho? Hi, Green. Muchacho, no se caiga, muchacho. What? Go, bro. Oh, siya naman. Sino ba kasi yung pwede magpalit ng level dito? Hindi ko na makita yung akin. Ba't naglalaro? Ayan na, talon na. Ano yan? Gashi gumagalaw. Uy, gising ka pa ba? Hoy. Ay, umulan pa. Ay, kilala mo tong kulay green? Di na kasi gumagalaw yung kulay green. Go. Bye, ano na eh. Tagal mag-skip. Yan na pala. Tara na. Oh. Grabe. Ba't ayaw nyo kasi mag-skip? Kanina pa tayo nandito, palubat na ako.
Tara na. Oh. I don't know. Sige, sige. Oo, ha? Ayoko na. Baba. Ako na nga lang bababa. Hindi, ito nakakita pala siya. Tangi ko makikita na kaya kayo para mamaya. Ako na Ay, lang matitira. Ay, bumaba siya. Sug na po. Wigaki. siempre se cae. Sorry po, kuya. Ayun. Eh. Ba't di siya gumagalaw? Di ako makakatalon. Tutulakin ko to. Yan, tama. Tara na. Uy! Go. Akit na. Yan. Good girl. Tara na. Uy! Wait. Hintayin natin siya. Hintayin natin yung dalawa. Bababa ako. Lagi din niya nakikita. O, ayan na. Grabe, di ko siya nakikita. Grabe. Ayan na, tala na tayo. Uy. Di talaga tumatalon yung green. Ay, yan pala. Oh. Wala na, sila na yung dalawa na sa back. Tara na. Tignan natin siya. Uy. Ayoko na bumaba. Sino ba kasi pwede mag-skip dito? Go. Tara na. Yeah, malakas. Rinig ko dito. Wait lang. Tara na. Go blue. Wait mo lang kami. Ay, kagi talaga. Go, talon na. Wait, hindi ko talaga. Talon na kayo doon. Talon na talaga kayo. Huwag niyo na ako hintayin. Yan, talon pa. Check. Talon. Pawasok ka na para di ko na nakikita. Yan, tayo dalawa. Pumasok ka na talaga doon, te. Wait, pumasok ka na talaga doon. Para nakikita na namin.
Ay, kagi. Yan. Ay, bumaba ka rin. Papasukin mo isa. Yan, atay na lang dalawa. Wait lang. 1 minutes na kaya to. Okay, talong ka na para makita natin. Tuti, tumauna ka na pumasok. Pumasok ka na kasi di ko nakikita. Ayan. Good. Yeah. Turu. Wait, wait lang. Aray. Kailan ba mabilis ba yung pado pag aakyat? Oh, yes. Pasito. Ay, ay, kaki. Pasito, bonita. Ayan na. Ayan, where you from, bro? 6, 7. Córrele, Ay, muchachos. Green. Tagalog ka pala. Akala ko ano. Ahí se cargó. Uy, kinamapak. Hindi ako yun. Ay, nako. Ay. Uy, yung oras. Yung oras din to eh, kaya kailangan natin mamadali. Grabe, ang iskanet na. Ba't kasi? Solo tenemos pocos minutos. Córrale. Ito lang kasi. Yung oras talaga. Check talaga, Córrale, muchacho. ¿Quién será? Tulak sa akin. Te, kapit maya-maya dyan, te. Yung oras tumatakbo. Kailangan dire-diretso tayo, pero dapat isa-isa. Hindi na nag-iito. Pag kaya napunta tayo ng oras. Check. Uy, sinasadya nyo na talaga. Ay, hindi talaga. Muchacho. Córrele. Me voy a fugar. Te, tara na, te. Where do y'all come from? Sorry. Hey, sinulak sa akin. Hindi ako yun, Despacio, muchacho, despacio. Huwag talaga kayo Uy, di ako nagpaka-suicide. Ay, Mico. Oh, no Uy, la di cagué. mo ko No la tulak, cagué. te. Tara na. Alright. Okay, talo. Ay, talo. Ay. Despacio. Oh. Ya basta. Tara na. Yung oras talaga. Sige, talon. Tawid. Yung oras talaga. Ayan, nice. Hindi siya nahulog. Tienes el Naubusan siya ng tiempo, muchacho. Ayan na.
daan na. Corre. Tenemos 10 minutos de vida. Gumalaw ka nga. Wait lang. Sige, ako muna ay. Ayan o. Go. Puchek, tumalong pa talaga. Oh. Tagal. Wala, tumatalon talaga. Hala, pampatagal oh, pampatagal. Grabe oh, pampatagal oh. Nagsasayang ng oras. Lock mo ako, nakita ko yun. Ayan na, ay. Kasayan talaga ng oras tong kulay green na to eh, no? Grabe. Pinaka-easy na round lang to, ha. Sino namatay? Sino namatay, God? Tara na. Wow, galing. Ang tagal na naman natin ito. Ay. Ayusin nyo na, please. Ayusin nyo na talaga. Super dali. Ayusin nyo na, ha? Yan! Ayoko na. Ito na kaya, bro. Ako? Grabe, di talaga niya inaayos. Talaga, lala. Sorry. Ayusin yun. Hoy, sino ka nulak? Uy, gagi. Uy, sino? Bumalik ako dun. Gagi. Ano yun, gagi? Bumalik ako, gag. Kaya talaga yun, ha, pag inaayos, eh, no? Hindi talaga gumagalaw yung dalawa. Ano? Uy, grabe. Pa talaga ako dito, grabe, no? Naghihintay tayo dyan. Hindi tayo matatapos dito. Ay, gagi. Missing. Hindi talaga ako yun. Talaga. Wait lang. Hindi makapag-pindot, gagi.
Okay na. I-stop ka dito, i-stop ka. Pag red, stop. Come on. Ay, pagi. Sorry. Nagalaw. Oh, isa pa. Alam ko to, wait lang. Go. Wala. Okay. Mag-iiba na yan eh. Mag-iiba ng pwesto. Parang uusog ng konti, pero ayun o, paiba-iba ng pwesto talaga. Sogsog yan. Isang one step lang yun. One step lang kada ano, wait lang. O, diba? Tapos tinan mo, step ka ulit. Sog yan. One step lang. Lo. O, diba? Isa pa. Lipat ka once. Yan. Sayang. Basta ganun. One step lang yun ah. Wait, till buhay tulak. Gagi. Di ang ano kasi na itong kulay blue eh. Yan. Big. Go, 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 go! Wala, wala. Yes. Uy! Lolo, wala sinasadya. Ala, well. Ayan, yan, dalawa kailangan. Hindi, paparker lang naman dyan eh, pero kailangan magkakasama tayo. Dapat. Nakakaano kasi tayo nakatali eh, kaya so bawal tayong hindi magkakasama. Te, galaw naman dyan, te. Yun na, nawala na yung Bisaya. Wait lang, hintayin natin. Talong ka muna, yan. Yan. Ikaw na, te, talong ka na doon sa kabila. Yan, ako na. Ala. Ulit. Dati. Talon ka muna pagpunta ni Green dyan. Pag nakapak na ako. Wait lang. Ako na nga. Ayan. Uy, putya, ginila ako. Talon ka na, Green. Sa kabila talaga. Sa kabila talaga. Ayan na, te. Talon. Ayan. Talon ka na, te. Uy, wait lang. Uy! Hindi dito ng Tagalog alam ko eh. Yan. Uy! Uy, wait lang. So, food check talaga, oh.
O, yan o. Go, talon. Pero usog ka talaga, te. Yan, usog. Usog. Usog! Talon. Yan. Talon na, talon na. Yan, ako muna. Yan, talon. Wait, wag mo na dire-diretso. Talon ka, talon ka. Talon ka muna sa akin, yan. Ikaw naman, next. Tapos, yan. Talon, talon, talon. Talon ka na, Red. Uy, wait lang. Basta ganon. As long as di naman nag-red yung tali, pwede ka tumalon. Di pa nag-red, hindi tayo nagkakapantay. Mga ganon. Wait. Tignan mo na kaya. Ay, hindi. Nandito na pala ako. Ay, umakyat ka talaga. Oh, wait. Hindi. Ayun na. Ayan, wait lang, wait lang. Ayan na pala. Talong ka na. Yan, talong ka red. Yan. Ah! Ano yan? Ay, hintay ko kayo dito. Dapat one step pa. Ano lang? Yan. Ay, hindi. Talong ka muna. Yan. Tapos tatalon na ako. Ay! Uy, gagat yung makatalon. Wait lang. Ala, naglolo ko yung ano ko. Baka matay na kayo, please. Hindi ko magalaw yung ano ko. Pang kanan ko. Wala, oh. Hindi na nakakatalon. Hindi talaga ako nakakagalaw. Wait lang. Ayun na pala. Tara na. Ay, wait lang. Wait lang. Wait lang tayo. Wait lang. Kano na green. Green. Yan, tama. Wait lang. Talon ka muna sa akin. Ha? Kaya nga eh. Yan. Sorry, te. Wait. Ano lang ako na... Te, tanong ka na, te. Ay, mali pala mo. What? Wala nang mic si Green. Hello. Wala nang mic si Green. Yan, talon. Talon. Baka konti. Yan. Wait. Yan, talon. Wala. Nyari, bitin. Bitin yung tali. May Discord kayo, doon tayo mag-call, okay? Yeah, of course. Long Discord. Mas maganda talaga sa Discord. Pero pwede naman sa Messenger. Ha? Ako? Te, tulad na te. Wait lang, wait. Yan. Uy, wag mo na kasi diretsyo, di ba? Dinidiretsyo mo kasi. Ay? Sa Discord na lang? Search mo, Himiko 28. Asan ka ba, laptop? iPhone? Kaya ba ma-search yan? Ay, gagiti. Di ako yung name ko ngayon. Tag. Jump! Yep. So na, te. Yan na. Isa-isa lang, ah. Kaya jump ka, green. Tapos jump ka. Yan. Wait, ako muna. Ako na. O, jump. Jump ka rin, red.
Wait, wag mo dire-diretsuhin. Yan, okay. Uy, wait. Uy, may isa pa. Malapit na. Wag kang mamadali. Wait lang. Ito ka konti. Sabi, wag ka mamadali. Wait lang. Ito ka konti. Yan, talon. Ikaw na talon. Ikaw pala. Wait, halimutan ko na. Laro ko na to eh. Wait lang. Ikaw na nga sa baba. Okay natin, paano natin siya sa baba? Yan, okay. Dito, tatalon talaga dito. Tatalon. Huwag ka mamadali, Huwag ka mamadali. O, talon. Putak. Ay, yun pala. Okay. Sino nag-stop? Tandaan lang. Agree. Ano ako makapunta eh? Ang aggressive niya kasi maglaro. Oh, parang ginagagi na lang tayo nito eh. Gandaan lang. Dito na lang tayo sa baba. Uy! Talon. Ito naman. Ito yung madaming patay. Ay, ilagan niyo ako. Ilaw. Try na perfect. Ay, wait. Ay, ito pala yun. Wait, ayan. Ang aggressive kasi nito. Pwede naman siya maglaro ng kalmado lang. Yan. Huwag kang didirect. Ano tayo namatay? Ayan tayo. Reset. Tutulakan mo na naman ako. Tulog si Ana. Tulog siya. Tulog! Okay. Ay, narinig mo yun. Ayan. Hindi hapakan yung red kay pag nakita mo yung red, huwag mo hapakan. Iwasan mo yan. Iwasan mo. Yeah. Like that. Yung mga magaganda pang laro dito eh. Ay, aangat ka pala dyan. Iaangat ka namin. Wait lang. Punta nito sa yellow. Wala di mo abot. Di talaga sumama tong iso. Parang siyong ako. Pa-VIP yung isa Ba ako nga. Go na dyan. Wait lang. Pa-VIP to eh. Wait. Alam ko yun eh. Wait lang. Wala yung green tea. Di tayo makakaano.
Hawakan mo. Go! Hello? Wait lang, Tia. Wala yung... Kaya talunan yun, Ti. Pwede naman talunan yun. Pwede mo talunan yun, oh. Ba't di nyo iniilagan yun? Nakakainis. Bakit? Try mo talunan mamaya. Eh di kahit nante, nasa ulo ko na bago ako makatalon. Sige na nga yung green na lang unahin. Dito ko na ako. Nice one. Ay, wait. Talo na, te. Wala! Unahin mo na siya. Isa lang yung tipindot yan, te. Naglalag na ako, gagi. Mo na. La! Te, ang lag! Punyeta kasi pindot ng pindot yung lalaking yan eh. Pwede na lang siya magpakuhulog dyan para tapos na. Ayan, nakiyat na. Yan na, dahan-dahan lang. Nagdalag na kasi ako eh. Huwag kang bibitaw pag di pa ako natalon. Yun, tara na. Wait lang, ako pipindot. Go. Aba mo, te. Ako rin nakakiyat din ako. Ala, te! Ang tanga niya! May nagtulak ba sa'yo? Iwan mo ko, te. Yan na. Sumabay ka na rin sa kanya, te. Te, sumabay ka na sa kanya, te. Wala, binitaw ko yun ah. Ulit, sabay na kayo.
Put! Saan na discard mo, te? Lobat na ako, letter na lang.